Ni 35nak. A mawi zetmi ke. Rom bung 10, cang 14 in cang 15 tiang. An zum lomi cu ziangtinso a hmin an hlam thei ding? A thuhla an theih lo ahcun ziangtinso an zum thei ding? A thu phuan a si lo ahcun ziangtinso an theih ding? Palai thlahmi an um lo ahcun ziangtinso thu an phuan thei ding? Ca Thianghlim in Thuthang ṭha a phuangtu pawl ih ke cu ziangtlukin so a mawi a ti. Ca Thianghlim in Pathian Thuthang ṭha thei lotu misual pawl simtu an neih lo asile ziangtinso an zum thei ding a ti. Cun sim ding tla in fial a si. Himi ruangah thla kan cam, kan thlah. Cutiin mi in Pathian Thuthang ṭha an zum ih rundamnak an co ngah. Kan sim ruangah, thlarau hlo kan kai ngah ruangah ke a mawi a ti lo. Pathian Thuthang ṭha sim ding a fehsuaktu pawl ih ke cu ziangtlukin so a mawi a ti. Nitin na siaherhmi mi pakhat hrang Thuthang ṭha sim dingah thlacam in ziangtin thu ka sim thei ding ti na ruat reromi ih na tikcu caan, na ni, na fehnak, na umnak le na thuanthu cu a mawi zetmi a si. Kan zaten thuanthu mawi ngan dingah kan ruahnak, kan caan hmannak ni sunglawi cu Thuthang ṭha sim dingah cat bang loin nitin thlacamtu, fehtu, simtu si cio hram uh si.